Hambai, chini Christmas 2024 ni sal phaina nang thangkha, tai chini Tring Tripura bisi chini dophani oboni swkangni jorao norok Kok Tripura bai kothoma nini ani je channel norok phaimani norokno hambai, tai bibinno channel. Ang jotono hambai mario in jorao, kwchangmani jorao. Christmas phaikha, Jisu Khristo achaimani salno celebrate khlainani jora sokphaikha. Aboni bagwi para haste hayung gwnangwi khakchangma twiwi i swngcharo Jisu Khristo phaiwi je khakchangma hai jotoni nogo, jotoni dophao, joto section-o khakchangma phaitong. Tai kaisa khe wngkha bisi kwtal phaikha khe bwkha kwtal phaio. I Tring bisi kwtalo joto Tripura sarokno, jai Tripura o je tongnai rokno jotono no ang hambai yapharo. Tamni bagwi hinkhe bisi kwtal manino chini bwkha kwtal. Bisi kwtal mano chini talikha tongkhai se chwng bisi kwtal mano. Wngya khe baksa taklai bisi kwtal mano khali malai phano tong mano. Aboni bagwi jotono ang hambai, kha kaham bai. Acha. BJP panda kotor khlaiya haiya, koyekdin swkango Khumulwngo program khlaikha. Hinkhe IPFT Tipra Motha panda khlaio. Karon borok panda khlaio kaisa issue bhittik. Chini hinkhe to jotono prosason bo choli tongma ba. Hinkhe birodhi dol rok hinkhe tuki taki program rok khlai mano. Kintu oro tabuk prosason no thik thik babe choli nani hinkhe chini beheklai prosasonni sujug subidano borokni nok porjonto sogwi rimannai, beheklai borokni kormo songstha khlai rimannai, beheklai lama hamnai, beheklai twima nungnai, oboni mangse chwng sao khlai tongo, thangwi sogwi riya jaga sogwi rinani bagwi. Khe movement to BJP ni movement obono je sorkarni Delhi ni simi je prokolpo phaimani, je system phaimani abono borokni nogo sogwi rinani. Bo jaga mairung kwrwi tong, bo jaga lama kwrwi tong, bo jaga tamo kwrwi tong. Tabuk to IPFT, BJP, Tipra Motha thansa se hinkai ba. Borok bongni issue twi borok khlaio. Oro IPFT, BJP, Tipra Motha thansa phano alliance partner se. Kintu issue agenda same ya. Party minimum common no program o hwnkhe abo thansa. Chwng tamo nai hwnkhe IPFT, BJP, Tipra Motha jotono chwng development naio. O development naima naithani hwnkhe chwng thansa. Jotono santi naio, o santi naima jaga khe chwng thansa. Kintu IPFT ni demand 587 ta village committee ni twiwi Tipraland, Tipra Mothani demand Greater Tipraland, je jaga chini borok tongo, chini hasteo, chini hayungo, je jaga chini borok tongo, o arono Bangladesh ni Tiprasa tong ponto, chini ei Greater Tipraland, aphai bongni demand. Aboni bagwino development tai peaceful khlai tongnani bagwi hinkhe o kainwi kaitham agenda o hinkhe chwng somanni bagwi chwng alliance wngo. Jani jani party, jani jani demand movement khlai tongmano. Tei kaisa sir, jehetu nwng to BJP Jonojati Morcha ni Vice President. BJP Jonojati Morcha ni puila no harmung wngkha 125 amendment. Jehetu norok BJP hapang khai tongo, tabok kendro o bo, haste o bo. Norokni je sanmung 125 amendment bill, aswk sanmani yagulo bo tabuk se jora manya kho. Tamo karon je BJP omo hai 125 borokni puila sanmung abono twi manya kho tabuk se jora. Belai no hambai abo nangkukmani kok swngmung. 125 tomo songsodhon khlaiwi je Tiprasani develop khlainani bagwi chwng demand tisamani. 2023 ni assembly election ni BJP ni manifesto ba election ni istiharo abo kakha. Aro jonojati unnoyon ni bagwi BJP rokni songkolpo potro swmai tangmani kaisa tongkha, aro kakha. Aro hwnkhe 125th amendment khlaiwi, Songbidan no songsodhon khlaiwi, Tiprasa rokno development khlainani bagwino abo draft khlaijakkha, draft joma rijakkha, chini cabinet o abo pass khlaiwi thanai chini ex CM borom gwnang Biplab Kumar Deb tongphuru abo pass khlaiwi Delhi prosasono rohorjakkha. Tabuk Delhi ni prosason ni thani abo bondi wng tongo. Abo BJP Jonojati Morcha rokni bising proposal twi BJP party approval khlai rohor phano, tabuk Tipra Motha ba IPFT phano, O abono demand khlai, abo mankhai chao hwnkhai tam khoti ba. Tabuk Bodoland o char pasta political party tongo. Target tamo borok Bodoland naio. Party alada alada wngmano, target to juda ble. Hingke CPM, Congress, BJP, IPFT, Tipra Motha tongmano, BJP Jonojati Morcha tongmano. Chini demand tamo ba? Dophano chwng i hao tongtwtwi ha kwrwi wngmani abono no protection khlainani. I oro o chwng insecure feel khlaimani secure khlainani. Chini borok rok ain bai songbidhan bai tai manglakha hinai yago sengkrak namani abono bahai khlai chwng minimize khlainani, tabuk chwng gonotontro ni bisingtwi movement khlainani hwnmani abo jottoni jani jani jotto target phano target ekta no. I dopharok bini hao laha natio ta thangthung. I dopharok bini hao kwmaui ta thangthung. I dopharok bini hao no ha bai misiui ta thangthung. Aboni bagwi se chini movement, aboni bagwi se chini naharmung. Oro borok tamo naiba? Bohogo mai kwrwi jesuk tongo, aboni hinle bo ijjot teha nango. Borokni bohogo mai kwrwi no bui nukya, borok lajimang rijak hwnkhe abo belai tekto nango. Hingke bahai khlai lajimang rijak khe bai dopha. Je borok buini dopha tongnani tong kesep, baithangni hao tongtwtwi, baithangni hao rwkhlaijagwi buini hao phaitwtwi chini hao. Chwng borokni durdino borokni yachak kha. Yachago khe o borok bai se nwng taisa kaduljak kha. Kaduljagwi chwng thangnani lama hwnkhe bibinno lama rw kha. Gonotontroni lama rw kha, ogonotontroni lama rw kha, kwchangtwi lama rw kha, kutungtwi lama rw kha, dhormotwi lama rw kha, education bisingtwi lama rw kha. Amtwi khlai romwi chini borok kwlai kithik, kwlai kithik wngkha o jagao. Je borok kuao kwlai tongmani no tisaui, bono bachiriui, o kua kwlai tongnai borok bachibaiwi, nono se kuao khiklai rinai hinkhai, abo tektoni samung no bwle na? Ka aboni bagwi no, je borok rokni bagwi durdini chwng bongni ganao tongkha, bongno bachirikha, tak borokni sense tongna nangmani, yes, norokni durdino chwng tongkha, tabuk norok kwmanani lamao thang tongkha, nokni hao no norok kwma sinai. Norokno chwng bera khaui tonnai, norokno chwng hamjaknai, norokno chwng protection ni tonnai. Tambai, songbidhan bai, socio, culture, economic, politics bai, joto norokno protection ni tonnai hinwi riya hwnkhe abo bongni bepar. Aboni bagwino borok bibinno lama romo. Hingke tabuk orobo bujina tongo. Ang nono nango, nwng le ano nana. Ang bono protection khlai, bo ano protection khlai na. Nangya bagwi chini borok sacrifice khlai kha. Sacrifice khlai ono kaisa part chwng khagoi na sinai himman tamba. Tei kaisa part khe nono riri kha himman kok sibole. Mane free of hand, free of cost e riri kha nono. Abo ponto bujiya hwnkhe, abo buini borok jesuk bujiya, baithani borok tai bujiya hwnkhe, abo talikha hamyani jora, abono thik ma khlainai. Aboni bagwino chwng yapri bwthakri tongwi chaya. Sir, tei kaisa swngmung, sal kisa swkang borok gwnang Patal Kanya bo samani tongo je Jonojati Morcha Patal Kanya kwrwi hwnkha khe ochol eba khe ba chukya. Abono twi nai nwng tamo sanai? Ang bo nongni social media o onek khnakha je mwnaitwi chini Patal Kanya bo sao je BJP o Patal Kanya kwrwi hinkhe BJP jonojati ni level o jinda lash wngnai, kwthang khe kwthwi. Abo bo, abo thamchi chai phano sakna wngkhana, bo to tabuk bo BJP ni podo se kwrwi, vice president kwrwi, bo to tabuk BJP ni prosason no chairman khlai tongjago. Ang o jaga o bitorkito ang thana muchungya, kok hai se. Chwng kaisa ba kaisa kebono bad riwi wngya. Yakongsa o pasta yasi tongna nango. Yasi chikon bo samung, yasi mang bo samung, kwchangni yasi mang bo, yasi bo samung. Aboni bagwi bo bini level o bo kok sa saimiya. Chwng to jotono nangjago bole. Chwng Patal Kanya no nangjago. Chwng tai chini tai Bipin no nangjago. Jotono no chwng nango. Aboni bagwino chwngno bar bar, bar bar BJP sao, chini Chief Minister sao, President sao, Sunil Deodhar somo sai thangkha, chini oro senior neta rok tongo. Abhi judne ka time hai, toodne ka nahi hisab le. Tabuk manju laimani jora se, bo khabai laimani jora ya, khak laimani jora ya. Aboni bagwino ang sana muchungo bo tabuk bo chairman tongkho, tongthong, party bono bebohar khlai tongo, busu jora twi sogwi nai, party wansuknai. BJP wngkha somudro hai political party, party kotor. Oro somudro dudh thopsa khlaima hai. Chwng ang kwrwi khai bodol thwi thanai, abo jani jani bepar. Kintu Rajiv Gandhi kwrwi phano desh choli tong ble. Indira Gandhi kwrwi phano desh choli tong, Congress choli tong ble. Kintu Congress borok tong hwnkhe teisa kaham wngkha mung ta. Tabuk Atal Bihari Vajpayee kwrwi phano Modi ji tong ble. Modi ji omor paiwi kwrwi wng thang phano tei kubun phaiya ta, kintu Modi ji jesuk samung khlaimani tei kaisa borok khlaimaya phano tongmano. Tabuk ang BJP Jonojati Morcha kwrwi phano BJP Jonojati Morcha choli tongnai. Kisa khe ba ang jesa samung khlaimani tei kaisa borok taibo kaham khlai phano khlaimano. Ba baksa ani hile khlaimaya phano tongmano. Kintu abo jani jani bektigoto obhimot, o a jagao ang kunu kok sanani muchungya. O sir, tei kaisa kwbangma lukurok tabuk social media wngthu, jaga jaga wngthu kok silchalai tongkha. Kisa pahar amchaio Tiprasarokni naimungrok, Tiprasarokni bobo hai choli tong, je Tipra Motha, BJP, IPFT cholimani pore pahar amchairogo bo Tiprasarokni naharmung bobo hai choli tongkha, bobo hai khadujak tongkha, bobo hai tong halogo tong, oborok le bobo kwcharmung tongna kok. Ang jagmani BJP, IPFT, Tipra Motha thansa wngkha kai. Jeta wngna tongmani ang khai wngjak kha, bobtwi hinkhe. Antoto pekhe age IPFT bai BJP Jonojati Morcha bulaio. Tipra Motha bai BJP Jonojati Morcha bulaio. Tabuk IPFT, BJP, Tipra Motha thansa ni bagwi para bulaimung kwrwi kha. Kintu manthani soktani sujuk di thani o, nini ani hintani o baksa mano, baksa maya wng tong phano, abo BJP, IPFT, Tipra Mothani wngwi kunu bejal ya. BJP bai BJP phano bakna rwnglaiya hwnkhe kha koilaio. Tipra Motha bai Tipra Motha bo baknani rwnglaiya, bak bonton kaham wngya khe kha koilaio. IPFT bo hai wngo. Aboni bagwino je leader, je distribute khlainai, je giver and seeker, je rinaisa, bo sannai rokno kaham khlai bak maya khaino bodolo bo jwngjalni bwchwlwi achaio. Abono hino inter incumbency, dolni bisingo jwngjal achaimani. Abono je manage khlai mannai, o dolno kaham khlai agugwi thang mano. Je manage khlai maya, abo daktino heleng wng thangnai ta. Abo jorano kok sanai. Nini naharmung le tamo tongnai sir, je obo hai political chongsa jorti dopha o last naharmung tei uansukmung bobo hai rok uansuk tong nini? Politics to last kwrwi. Politics to last kunu kwrwi, paithak kunu kwrwi. Jesuk kwthang tongo aswkno politics wng thanai. Prithibio gira develop country tongo, aro politics stop wng thangya ble. Kintu ang khai sana muchungo hai. Chwng tabuk khub durdino tongo. Tiprasa durdino tongo. CPM khlai tong, Congress khlai tong, BJP khlai tong, IPFT, Tipra Motha joto jaga khlai tong. Jottoni field no totra sebjak tongo. Chakri ni promotion, chakri manthani, entrepreneurship development, business khlaimani, nini political position, political nini entrepreneurship, joto jaga ni nini ani to tong, jodi tong hwnkha ba hamya. Aboni bisingbo intercalate to tongo, kaisa bai tei khe phatani borok ekhak laimani, kintu intracalate tongkhu sak bai sak, dopha bai dopha. Hinkhe party bisingno dorbar, BJP bo tongna, Tipra Motha bo tongna, IP bo tongna. Abo khai ang bathir gira. Oro buini dophani bisingo Das, Debnath, Chakraborty hinwi jwngjal kwrwi. Nini dopha o bisingo bui jwngjal khlainai na nai. Debbarma, Tripura, Jamatia, Molsomon. Abo ba Christian Tiprasa, Hindu Tiprasa, bui jwngjal khlainani nai. Bui jwngjal khlainani nai phano, jwngjal wngya khlai nwng jodi bera khlai tong hwnkhe nwng success. Aboni bagwi bui jesa phano hintong, nwng competency tongna nangnai, nini capacity nwng tongna nangnai, bui nini nogo khitar phano nwng abo manage khlai tongna nangnai. Nwng gari chaloknani kwrwng bo wngwi hinba. Jephuru nwng gari chalok thangphuru, kobor phano nini gari thutanai phaiphuru, jokhon thutaiya khlai nwng lai thangmano, aphuru nwng gari driver kwrwng. Khe nini sago nwng khosoba, nwng je khlaimani hinkhe chaya, bui khlaimani khe chao. Karon chamani no chaya hinwi kwbang hinkhe chaya nwng thango. Age chwng wahan chao, wahan chaphuru khe Tiprasa rok wahan chao. Tabuk khe buini dopha bo chao. Nwng berma chaphuru hwnkhe hamya, bui chaphuru khe ham. Hingke berma phalnai rok khe kosok manwi se nono phalwi rang aji tongo. Abo gilama tongo, aboni bagwi no. Nini naharmung tamo, nwng tabuk tamo khlainani muchung. Bui bai ta chalokjak di. Nwng self confidence wngdi, self nini rectification wngwi. Nwng no self teacher de wng manlaino chwng. Dokan hai khe chaya kokno hatio sayawi nok bising salai di. Chaya kokno, ani room ni kokno hatio saka khe tani ang khangrai buchukno ang hatio khengnani ba. Aboni bagwi ang sao. Huijaknai kok muni khe huina nangnai, sajaknai kok muni khe sana nangnai. Hinkhe i dophao hwnkhe buini dopha to kasunai no abo normal. Dopha bai dopha kasulaimani abo teibo jwngjal le. Aboni bagwi no hino ang, ang khai tabuk lengjak, lengjak in a sense, 50 bosor boyos lai khe no 80% life khatam. Aboni bagwi no young stage norok hai. Jeborok 35, 45, 50 kasuya ba 52, 53 amtwi borok rokno twiwi. Nwng nini kaitham manwi no nwng estimate khlainani rwngna nangnai. Kaitham manwi tamo? Yesterday. Mane otit no. Yesterday, today and tomorrow. Agini no tamo tung tongmani, tabuk tamo wng tong. Agini bai tabukni estimate khlai khai, phainai salo chwng tamo no bo jaga thang soino, abo estimate khlai ya khai nwng leader wng maya. That means we have to realize, estimate yesterday and today. As per yesterday, today no naikha khai se chwng tomorrow ni bagwi chwng khanani bagwi chwng plan khlai mani. Amtwi efficient capacity gwnang borok phaitong, phaina nango, phaitongo. Tabuk to chwng to computer manya, lekha pora kong. Ulo hwnkhai emon jora wng thango, computer manya, mobile chalokna rwngya, English manya, laptop twi loge loge samung tangmaya hwnkhai netani upojukto wngya hinwi se hinjagano. Aboni bagwino o jora phai tongo. Tabuk norok hai social media, norok hai media phaiman bagwi jekunu jaga thang phano borok tabuk romphre, supre, jemon tractor rilai manliya. Norokni bisingtwi ang nukha na je kaisa borok chwrai chwrai rok phano bukung bara Tiprasa police officer se thela thiriwi jat pat twma o somoi last o chopjak khna. Aboni bagwi ang tei bwkha baiya, i dopha kosto mankha, kintu i dopha kuchugo kanani jora tai bisi kwrwi kha hai ang ma tongo. Ang bar bar sao, i Christmas ni bwskango, Tring ni bwskango, prithibi o joto le satokjak bosong hwnkhe Israel bosong. 1948 o borok independent wngo, 1947 o India independent wngo, 1949 o hwnkhe chwng 15 October o India bai merge wngo. Borok matro 22,000 square kilometer kisa besi se. Somosto prithibini borok rok bongno bum khiklai sokomorno nai phano sokomoi maya bwle. Abo bongni capacity Kaitorni bo hamari de tongkha, abo omohai tongo. Hwnkhe je bosong besi satokjago, bo capacity gwnang borok dopha wngo. Hwnkhe chwngbo satokjakmani komliya, buini hajar hajar bosor satogo, satokjago. Chwng to 50 bosor chwng wngya khe satokjakmani. Aboni bagwino ang very positive, ang belai bwkha phan wngo norok hai borok, joto hai borok tongmani. Don Bosco, Holy Cross, Saint Paul's rogo porinai borok rok tabuk. Ang sawi maya, jephuru wngkha Russia bai Ukraine juddo nangphuru, Ukraine ni koijon student Tripura o phaikha, chini borok. Doctor porio, engineer porio, twmao mining porio. Ang surprise, aphuru se sio. Chwng airport o borok naho, baksa phaimaya hino, social media o rwo. Tabuk nai nai mani, chini borok onek borok India ni phataro thangwi porainai tongo. Tripura ni phataro to tongo no. Khe chini borok tabuk BA pass, MA pass, Hyderabad rogo juta dukano duty tongo. Chini durbhagyo abo. Tongwi borok aro business swrwng phaio. Chini borok mwsa jaya, buini hotel o samung khlaio. Buini hotel o samung khlai swrwngwi tabuk khai Agartala fast food ni chini borok rok no tai bui pailiya. Abono ashirbad. Tei kaisa mui kwthwng nwng, lek chomani phano jesa phano hini. Chini borok kaham organic mui kwthwng phalo. Je jaga chini borok mui kwthwng phalo aro paijago, buini khe paijakya. Omtwi khlai competition wng tongma jora, mui kwthwng phaltani, wahan phaltani, nini fast food khlaitani, nini hotel rithani, nini resort khlaithani, omtwi khlai na twrwk twrwk agoknai, agok thung. Jibono bo nwng wansuk de manba, i dophani borok rok India Idol wngan hwnai. Chwng Tring palai kha hwnkhe khok khogwi se ma palai age. Tring hwnkhe abo bolong borok bai chalokjak hinwi. Tabuk CPM rok besi chwngno amtwi khlai go. Tam CPM rok se twi palai ble. CPM ni nogo, CPM ni club o, CPM ni borok rok se phita rok thang rama nogo. Obo asirwad, tring aswk jai twi thangkha. I dophani bisingo chwng age rignai kanoi school ma thanai hini andolon khlaio. Chwng bulaikha, toklaikha, MBB college o bulaikha, akolaikha, chini tongthai jaga kwrwi. Rignai kannani porjonte chwng andolon ma khlaikha. Kok sanani Kokborok Roman script ni hinwi sana porjonte chwng andolon ma khlaio. Borok thang soi kha bo. Abo bai ya. Pura Bharat borsho se abo lajimung singsa wng tongo. Abono Modi ji bai thik khlaio. Emon drain hamya, twisa hamya, lama hamya. Swachh Bharat Abhijan hinwi se Narendra Modi ji se chini Pradhan Mantri nok pharwi ma tongla borok thang soi kha ba. Ahai khlai ma khlai khai mokol, tar mane Modi ji ni o nok pharmani, nok pharma simi ya. Nini bwkha no bo phardi, bwkha bo sap khlai di hinmani se. Aboni bagwi no phaidi chwng kha ta baidi, chwng i dopha rok chwng bai chwng demand to kisa ma khlai laio. Buini demand khai bibinno jagani thansa wngo. Chini khai thansa jagani se kaklai thango. Thapa khorchani hoki se kaklai thangkha, horba thwijanai bile. Aboni bagwi no many hands together hinwi ang bar bar sao. Yak jesuk bango asuk yak rago hinwi. Oke yak kwbang tongma se khosoi thango. Aboni bagwi no phainai salo chwng tamo khlainai, okra, chwrai, uansuknai, swi kwrwng, naikol kwrwng, swi kwrwng, lekha kwrwng, joto je borok rok tabuk porda uklok achuk tongnai tongo. Ang intellectual, ang sio, ang degree dari hinai, chwng khai lekha pora rwngya kwlai kithi khlai khlai tongjago. Khe chwngno phai phwrwng phaidi ba? Chwngno phai phwrwng phaidi. Baksa hai tongkha, raja no se hin tongra, i dophani borok se proja se. Borok hwnkhe MBB college o poriwi taise raja no hin tongo, raja ni busuk no, bubagra no. Tamni hwnkhe MBB college bumung tangba Maharaja Bir Bikram College. O college se degree nai bo busuk no hin tongo. Mungsa khlai ya raja rok hinwi. Nwng bini dabra ni college no pori khna bwla. Maharaja Bir Bikram Airport o loge loge omo se raja ni birudde sai tongo, dopha ni birudde sai tongo. Nwng se nini dopha ni birudde sakhe bui teibo sanai bwle. Abo bagwi no bo kokno sanai, bo kokno saya, uansugwi salai chwng agok lainani ang nangjak kuk tongkha. Ang abo nongni media ni bisingtwi sakol saklainani muchungo joto borokno no sajaknai sam kokno sadi, saya kokno no manokdi. Sir, tei kaisa last swngmung, jehetu BJP hapang o haste o chalogwi tongo ba hapang khawi tongo. Tabuk se jora je nwngbo dophani hamkrai no naio, Tiprasa dophani hamkrai. Tabuk se jora montri okrani thani nwng tamo sanai kha je Tiprasa rokni bagwi? Chini montri okra mane chini chief minister. Ang to sanna nangya, ang bektigoto khlai tamo sanai ba. Sanmani chini election manifesto o 2023 ni election manifesto ba istiharo jonojati kolyaner jonne, তপশিলি জাতি SC-দের কল্যাণের জন্যে, OBC কল্যাণের জন্যে যা যা করণীয় আমি করব hinwi borom gwnang chini Manik Saha sai tongle. Chini tribal welfare ni minister Bikash no sao. Tamo tamo khlaina nang, ki ki korar baki ase abo sadi hinwi file rok hinwi rohor tongle. Ka abo ang sana muchungo. Chini je election manifesto tongmani abono ani bo sanmung khlaina nango. Kintu jekono election manifesto ba kok rimani neta rok abo kintu 50 bosorni bagwi ya. Election manifesto o istihar swikha mane 5 bosorni bising abo fulfill khlaina nango. 5 bosorni bisingo fulfill khlaiya kai, 5 bosor laiwi tai waisa election ni thangphuru hwnkhe borok sungjaknai. Aboni borokni jimmebari. Je borok cabinet o tongo, je borokni table twi, kolom bukhuk twi decision wngo, borokno within short time decision nana nango. Karon chwng to songothon je chalogo, chwng prosason chalokya. Chwng bono request ba onurod khlai koi mano, kintu borokno order rimaya bole khlai di hinai. Jodi CPM bongni tongmani chaya wngwi hai wngkha. Ani bodol tongma chaya wngkha, ani bodol bo hai wngnai ta. Aboni bagwi no hino, borokni mukhango jaga nanani ya, borokni bwkhao se jaga nanani. Nono lasijagwi, kirijagwi, party ni bujaknani, tokjaknani, nini nok swbaijaknani, nok sokjaknani, pukuro bithi rijaknani kirijagwi, age CPM rok party meeting o misilo ma thanai, forest department ni rang payment naina thangman se misilo khlai thaya hwnkhe payment maya. Omtwi rok o system no kwrwi kha. Tabuk computer science ni jug, o jug kwrwi kha. Ani uansukma khe tabuk i dopharok, i oro kwmaya ni bebosta khlaina hinkhe bui bai protection khlaijaknai ya. Nwng bai nwng se protection khlaijakna nango. Nwng kuak kwlai kha hinkhe bui nono tisai tubui mano, tisai tubui taisa nwng kuak kwlai ya jat bebosta khlainani nwng no manwi nai bwle. Nini songbidhan tongo, ADC hinwi khawi rikha, 1982 no seventh schedule, tabuk sixth schedule wng tongkha. ADC prosason no chwng le bahai khe chalok lai tongkha ba? ADC prosason no chwng teibo outstanding achievement khlai lai de mankha ba, khlainani dorkar tong. Chwng oro kaham khe recruitment khlai de, service rule rok khlainani nang. Sub JDO hoite armo khlai, village secretary hoite armo khlai chwng BRS, GRS, nini joto khlaiwi bahai khlai ADC prosason no uplift khlainani. Yang khai rangchakni khoni hinkhe ADC o. Tamo haising kwrwi khai Agartala nok tangmaya. Haising joto ADC ni. Borok oro o joto wngkha hinkhe box khato thunani. Koto koto nogo khat palong duar rok khlainani ADC ni buphang sal segun phaiya khai manya, nok tangnani manya. Kintu aro man tongkha, haising tongo. Chini aro Atharmura, Longtrai, Bormura, Sakantangni twima twisa phaioi, je jagani twi phaio aro khe twi manungya, je khe twi bwthako aro khe overflow. O abono tam khlainai, buini hao hwnkhe barrage khlaioi, UP ni twi tubui se Delhi khano bwle, oro scientist rok biyang. Chini je achugoi decision nanai rok bo jaga thang tong. Abo ki babaisa phaisani borok rok manungya machaya tongthong, tei babaisa phaisani borok rok hwnkhe machai tongthong ahai de. Tei kaisa ang, tini bo ang bibhinno jaga ma sao, abo khe hai. Oro atta jela tongo, atta district. Atta district ni atta jela sabhadipati ni bisingo SC khe duita reserve, hinkhe ST ni khe reserve kwrwi. Soita khe UR. Abo ST ni bai keha tongna nang le. CPM phuru bo kwrwi, tabuk bo kwrwi. Hinkhe abo tamo wngkha? Abo simi wngya je gaon panchayat ni seat khe number khe bari thangkha, village committee ni number bari ya kho bwle. Abo khe tamo ba? Khe abo bai simi bai ya je DM hinkhe district ni planning khlaio, planning khlaioi raijo roho district o tam tam khlai develop wngnani hinkhe. O planning committee ni chairman hinkhe jela sabhadipati, kintu DM hinkhe aboni member secretary. O aroni member sabo hwnkhe panchayat samiti ni chairman rok by virtue of post member. Tar mane kisisa panchayat samiti ni borok rok bai se jela sabhadipati rok jela o planning committee o DM khlaio. Kintu o jaga o ekta district o ADC bai non ADC tongo. Non ADC ni hwnkhe panchayat samiti ni chairman aro member hwnkhe ADC ni bisingo zonal chairman ni member tongna nang le kwrwi. 1982 ni salni jeba abo bonchito. Abo sanai kwrwi saka kai abo tani sa rok de hinno bibhinno jaga sao ang. Jodi sub zonal chairman bai zonal chairman elected yani bagwi borok no nuhunjak ya, jodi hinkai elected MDC tongo, MDC phano district ni planning ni member khlaiman bwle, CPM ni phano wngthong MDC, BJP ni phano wngthong, Tipra Motha ni phano wngthong, IPFT ni phano wngthong, amane mangle ni MDC phano wngthong, naharjak ya bwle. ADC ni planning khlainani hwnkhe MDC phano aro entitled ya. Abo rajyo level o bo saka, ADC level o bo saka. Ang kok khwnarwi manya, kok khwnarinani jagao ang se soi manliya khe jibono. Aboni bagwino ADC ni kunu planning district o khlaijak ya, o district planning committee o ADC ni kunu representative kwrwi. Na zonal chairman, na sub zonal chairman, na MDC, na EM, kunu borok no hwnjak ya ni bagwi. Abo hai belai talika hamya. Tar mane mokol korsa muthupjak, mokol korsa kai phiyokjak, ADC bai non ADC ni development ni bagwi abo kunu party ni ya, kunu sorkar ni ya, abo borok ni bwkhao do bwchwlwi achai tong ang siya. Abo hai wng tongo. Acha, tei kaisa sir, tabuk panchayat election aswk lerwi tongmani. Tamo wngwi man je aswk panchayat election wngnani lerwi tongkha. Abono tei tamo sanai? Abo to tamo sachinai, ang to kaisa judgment nukha. December 30 tarik ni bisingo no 2024 ni village committee ni election ni process paina nangnai hinwi. Tar mane chairman ni sopat grohon paina nangnai. 527ta village committee ni chairman ni. Hinkhe tabuk o High Court ni order se thailik belai hai tongkha ble samung se chukliya. Age to ang opposition party ni, BJP ni opposition party rok andolon khlaio. Village committee election mangnai, mangnai hinwi. Tabuk andolon kwrwi kha ble. Tabuk to opposition bo kwrwi kha, treasury bench bo kwrwi kha, khet bai ail bai soman, twi tormani soman hai se nuksi bla. Khe sabo sotro bo kwrwi, mitro bo kwrwi. Hingkai nainai bai kwrwi, sannai bai kwrwi. Je cholmani choli tongkha, twi thir wngwi choli tongma hai ta. Brahmaputra ni twi hai. Saka khe thir. Khe bising khe wa khiklai khe wa o kochorwi tlang thanai. Bising khe thamchi chalai tonglaio. Kintu saka bukhuk twi pepla laiya. Brahmaputra ni twi ha hai tabuk Tripura rajyo ni prosason choli tong. Hai nugo ta. Kaham nung tong. Sir, jehetu nwng sakha je tabok sanmung rok kwrwi kha kwbang kuk, Tipra Motha bo BJP bo tongmani ba kaisa kwthalai tongmani ba tabok Tiprasa rok bo baksa no wnglai tongkha hinwi samani. Hingkhe Tiprasa rogo, Tipra amchai rogo, Tiprasa amchai rogo tabuk se jora kwbangma jagao no jwngjal, kwbangma twi ni jwngjal, chwngphereni jwngjal, eba khe ba lama rokni jwngjal wngwi tongo. Hingkhe aborokno khe sabo sannai, Tipra Motha bo jehetu tabuk siring, IPFT bo siring, tabuk BJP bo siring tongkha khe o Tiprasa rokni manthai rokno sabo rwnai? Abo rinani hingkai village committee election, VC election wngkha kai, abo problem joto solve wngya phano maximum solve wngmano hai ma tongo ang. Tamni bagwi hingkai Niti Ayog already sawi rikha, elected body ba legal body kwrwi hingkai kunu fund rohorjaglak. Phainai 2025 ni March 31 tarikh ni ul rogo khai budai joto fund se bondo khlai rijak aro. Je jaga elected body kwrwi hingke rijakya. Goa o BJP sorkar tongtwi phano fund cannot flow without legal committee hinai sawi jephuru order rok ongkhorkha. Abhai hinwi ang khwnao. Goa o BJP sorkar tongtwi phano panchayat fund rohorjakliya bwle. Ulo election wngwi se panchayat fund rohorjak bwle. BJP chole tongmani rajyo bo, pradesh bo amtwi tongo hwnkhai. Tabuk oro to village committee ni election se wngya. Village committee ni fund thangya ta. Kintu gaon panchayat ni GP ni election tongwi dui bar wng thangkha. Fund thangwi tong le. Fund boro boro thang. Gaon panchayat o thango, panchayat samiti o thango, nogor panchayat o thango, municipality corporation thango, bidayok elaka unnoyon prokolpo ni thango, nini MP fund phaio, elected body tongkhe fund mano phainai bo. Elected body kuni fund kwrwi. ADC ni boroni fund thang, MDC rok elected. O MDC rok ni level twi simi se fund kisa kisa thang tongo. Garo ni kormochari no bacharinani MDC rok jehetu elected ba, bongni EC committee cabinet tongmani ba, o abono chaloknani bagwi rang thang tongo. Hinkhe village committee level o to elected body se kwrwi hinkhe haino sita puta thang tongo. Development fund phano de thang tong, bahai khe prosason chole tong, ang to bisingwi khurui naiya. Kintu gaon panchayat o hwnkhai joto fund thangwi tongo. Bwrwi randini fund, thwimani fund, bikolango fund, nini Prime Minister Awas Yojana ni fund, tabuk to bwkha maya gwnang wngwi se Narendra Modi ji chini Pradhan Mantri ni abo wngwi se ani mokol joto phaising soman hinwi se o ungkoni 15 Finance Commission rokni fund bo thangwi kha, tabuk bondo wng thangano. Hinkhe abo je jaga village committee o jesuk borok nok rinani hinkhe village, gaon panchayat bo same nok manthong. Je borok BPL, Antyodaya, Annapurna, hinkhe CPM, Congress, BJP, Tipra Motha tanai di. Aro Sabka Saath, Sabka Vikas hinwi jotono nok manthong hinwi manwi tongo. Omtwi khlai nok manwi tongo. Hinkhe o abo bwswk bosor chole na ba? Chai choliya tongna. Elected body tongkhai se o aroni elected body rok abo naikolnani bile sabo ninani riya. Ge taisa hwnkhai abo haisingo twi lute lute tai twi habya hai. Omtwi elected wngya wngya wng tongthai tongthai hwnkhai abo ADC swbai ridi dehi hinjak ang kiri tong hwnle. Tamni bagwi hwnkhe 2016 je election wngmani, wngkha o panchayat election dui bar wngkha, ADC waisa ma wngliya. IPFT jokhon 2000 chwng, 2000 o khomota tongphuru Harinath Debbarma president chini IPFT ni Debrata Koloi bo thwijalangkha, bo CM, aphuru jokhon KM Seth hinkhe governor, o governor thangna naikha, thangna naiphuru ang kaisa, Da Debo kaisa, Da Sridam kaisa, chwng khoroktham thango, ang to zonal chairman, borok to CM kaisa, EM kaisa thangphuru, nwng jehetu thangkha ba, chwng nono naikolwi rohorna phaino khum tura rok akhorok riwi bono saka, Da Sridam no sao, nwng chwngno kaisa haste phaba, nwng kaisa chwngno kok kwchar langdi hinwi saphuru o, aphuru bo sao, norok peaceful tubuna naidi Tripura rajyo o, tei kaisa kaham khai norok village committee election ni dabi khlaidi hinwi chwng 2002 ba 3 o sajak kha hwnkhe abo chwng dabi khlaikha, andolon khlaikha. IPFT ni andolon ni bagwi 2006 o poila village committee election wngo. Age kuno din village committee election wngya, selection mangse. 2006 o village committee election wngmani, 2006 ni bile 2011 wngkhana, 2011 ni bising 2016, aboni simi khe bondo mangse thango, tin bar se election wngkha bole. 1982 salni simi je seven schedule, 1984 salo je six schedule wngma simi waitham se village committee election wngo. Hingke nwng bahai khlai power wngnai ba, rang phaiya. Tabo election se wngle hingke rang rohorya tongnai. Aboni bagwi no sannai bai rinai, abo ba khlainani muchungwi tongkha, khlainani muchungwi tongkha. Ang khai mungsa bujiliya, khet bai, ail bai, twi torma hai soman nukjakma hai wngo hinwi ang saka. Sir, paithak swngmung je phainai 21 December tei 25 December o Tring bai Christmas palaijaknai. Abono twi nwng kha gwnang Tiprasa rokno, maya gwnang Tiprasa rokno tamo kok kwcharnai? Ang abono sanani muchungo je Tring ni bisi kwtal hwnkhe age 118 number raja juddo khlaiwi jephuru jitiwi phaikha, o salo jiti phung. Chwng to laibuma swijak nukya phano unwritten history chwng gilama nukha, swijak tongnairok sao je Hantorpha ba Judurupha o 125 number rajani phuru o Tring palaijak kha. Abo wngkha 22, 21 tarik hor ba 22 tarik hor aisugo aphuru jemino Tripura bisi hinwi palaijagwi phaimani tabuk porjonto palaijagwi tongo, kwcharo kisa bondo wngkha, tabuk palaijagwi tongo. Aboni bagwi jotono o bisi kwtalni bagwi jotono hambai. O bisi kwtal age joto chini borokni phaklai rogo, kagoj rogo, chini jagani kaula rogo bo tabuk Tring tongo. Norok thang nai di wngkha bo BM hospital no tabuk jeta IGM khlaimani abo Tring swijak tabuk bo tongkho. O aborok norok preserve khlai narwk di. Tar mani Tring je Tring Tripura bisi himani Bongabdoni hile bisik thamni bisik bwrwi okra phung. Khe chini borok raja rok, chini borokni aphuru swi kwrwng rok, uansuk kwrwng rok, Bongabdo je swinani hile ponto chini dopha o bomtong gwnang tongo, aboni porichoi. Ka aboni bagwino chwng deny khlaijaknani kok ya, prithibi o raja bosong chwng, rajyo chikon phano, bolong bai halung bai tong phano, chronologically chini je raja tongmani, 184 wngwi tabuk to bubagra tongo chini bubagra Pradyut Debbarma, hingke bo bai 186 jon. Japan o bo 186 jon raja phung. Tar mane Japan bai in Tripura rajyo almost similar wng tongkha rajyo chikon phano. Hingke aswk maintain khlai phainai o borok rokni dopha tabuk lengjak, abo khe bwkha o tekto nango ta. Lengjak phano abo permanent lengmung ya, abo overcome wngnai ani khub biswas. Tabuk norok hai borok rok BA pass, MA pass, joto borok tabuk je je angle tongo, kunu angle o Tiprasa kwrwi khe hwnmani kwrwi. Kintu satokjak, sukulukjak, ge tongma bo Murasing de begle cricket o thang paikha ba. Hai ble, dopha koso bolong bising chwng klai tongnai rok. Chwng Tring hinwi age khar kharoi khok khogoi khlaite khlaite, ulo khe 2000 o jephuru chwng ADC khomota phaikha, Rajbari tangwi chwng Da Deboni netritwe jokhol khlaikha. Aphuru Tring hinwi rwchapri rwchapri mangse chini Surabhi Indian Idol wngkha ble. Tring ni stage bai se India Idol wngo. Ga amtwrwi no abono asset chini dophani. Abo hai khlaino chwng continue khlai thana nangnai. Christmas o bo jotono hohom jotom tongthok tong tong tong. Buini dopha kwbang rok Christian rokno kakhulukna nai phano, Christian rokno satokna nai phano, abono overcome khlainani abo Bible o saman tongo. Yagra phaising thapra ri khe yaksi phaising chagwi ri di hinwi. Buino no jesuk jwngjal phano khlaina naithong, o jwngjalo ta kwcha di. Graham Staines no Orissa o bwthai rikha. Court o thangphuru hwnkhe o Graham Staines ni bwsla khoroknwi, wngkha khoroksa bwsai bo bwtharjakha. Bo court o thangwi saphuru khe, "Nwng tamo sana nai court o?" hwnkhe, "Borok no maap ridi," hinwi salai. Maap rikha. Omtwi khlai chwng sacrifice khlai, mane nwng chupchap khlai sacrifice khlai kha, mane taiya je nwng butua. Nwng i ha saka o satokjak tong phano nwng chupchap tong mane nwng butua ya. Nini hamari tongo. Abono kha lok bai di. Belai belai hambai sir. Hambai.